Ila radhiyallahu an, maka apabila syok ia akan matinya, sunat ditakhirkan daripada memandikan dia dan dikafankan dia dan ditanamnya akan dia. Adakah ditakhirkan dia wajib atau sunat jua? Adakah dikehendak ditakhirkan ketikanya atau pada tanamnya? Tanya ragu ke mati seorang. Ini kan meninggal pegalam. Yang sunat ditakhirkan daripada memandikan dia dan dikafan dia dan ditanamkan dia. Di sunat hukum ji baik ile semana. Menyamantang ragu baik mana ile, baik kafan ile, baik tanam ile. Yang je ke pertanyaan, yang tak takhirkan yang wajib pun sunat. Alanya apa yang dimaksud dengan takhirkan ini? Maka dijawabnya, maka ditakhirkan dia wajib. Karena barangkali ia pingsan jua bukan mati. Itu kata tanam hukum pentan. Menyamantang ragu, yang wajib pupih le. Dan lagi hanya yang dikatakan wajib ditakhirkan nisbah pada tanamnya. Tiada pada memandikan, mengkafankan, bahkan jika takut pula memberi mudarat keduanya, maka hendaklah ditakhirkan sekaliannya. Karena barangkali ia diihtimalkan pingsannya jua. Jadi yang kepegah yang wajib dan takhir, tanam takai. Tanam yang baik ilai. Mana ju? Kapan? Kapan aju? Ini hendak ju takhir, hendak wajib. Yang wajib tanam. Yang wajib takhir. Jika takut pula memberi mudarat keduanya, maknanya benar. Munya tak pemana aju takut bahaya tu. Jika lah mati gara-gara mana jadi mati. Jika lah mati munya kata bergapan tu kamu tu hidup-hidup. Jadi tu mati nya munya lagi nya mandu baik takhirkan. Mana baik ile? Gapan baik ile aja. Karena suatu kadang ji pingsan. Munya lagi nya mana tu? Munya ikut latih dia lagi nya. Mana tu? Kadang je udip. Seperti barang yang jatuh pada setengah cerita yang dihikayatkan oleh Ibnu Asakir bahwasanya Yaqub al-Majishun, nenek Abdul Malik, tatkala dihantarkan di atas sariri supaya memandikan dia dan telah berhimpun beberapa manusia karena sembahyang akan dia, maka didapatnya oleh yang hendak memandikan dia satu urat di bawah kakinya bergerak. Maka berkata ia pada tilikku bahawa kita takhirkan memandikan akan dia hingga esok hari. Maka tak kala berpagi-pagi datang manusia pula kerana sembahyang akan dia, maka didapatnya seperti itu juga. Maka berpaling mereka itu padanya, kemudian seperti itu juga pada hari yang ketiganya. Kemudian duduk ia menyatak, dan berkata ia beri air minum. Maka meminum ia, maka ditanya orang akan dia kelakuannya, maka dijawabnya dinaikkan dengan aku kepada langit dunia. Maka dibuka bagiku pintunya. Kemudian demikian juga hingga kepada pintu langit yang ketujuhnya. Maka dikata orang bagi malaikat yang menaik akan ruhku. Dan siapa serta kamu? Maka berkata Majisun. Maka dikatakan baginya bahwasanya lagi tinggal pada umurnya begini dan begini tahunnya. Dan begini bulannya. Dan begini-begini Jumatnya. Dan begini-begini harinya. Dan begini-begini saatnya. Kemudian turunkan dengan daku. Maka aku lihat akan Nabi SAW dan Abu Bakar di kanannya dan Ali di kirinya. Dan Umar bin Abdul Aziz pada hadapannya antara dua tangannya. Maka kataku bagi malaikat yang sertaku bahasanya ia Umar bin Abdul Aziz. Ia hampir manzilahnya daripada Rasulullah SAW. Maka katanya karena ini mengerjakan sebenarnya dalam masa jur. Dan keduanya mengerjakan dengan hak pada zaman hak. Intaha Barmawi. Yang kena kejadian. Yang riwayat oleh Ibnu Asakir. Gepegah Yaqub Majishun. Nek daripada Raja Abdul Malik. Yaqub Majishun. Genya nek daripada Raja Abdul Maliknya kehabis khalifah apa je? Kalih dengan Muawiyah. Jadi meninggal itu Yaqub Majishun. Gepeduk ada tempat mana? Kena ke mana? Urang sembahyang kamu tahu ya kapleh masjid kena sembahyang. Jadi bang gepeduk buat tempat ke mana? Nah sikret urat diuk kaki met-met. Gekun tu le Ibnu Asakir.
Kan gaknya menurut lun, nyo baik ilih ada pemano nyo. Tapres singoh ilih. Ha? Lagi mentau dip. Singa bunga truk lah urang ramai-ramai kena temayang. Budak kena mana lam lagi sahut cit. Kawaknya lam. Ana jadi cik orang kedua. Ya, nyo kendanya kadua gua mati. Singa lah ganya orang kelai. Kemudian duduk ia menyata dan berkata ia beri air minum. Jadi orang kelainya kemudian kedua banyak. Bi ia lebih. Aku kerja ia. Kita jangan dia urang apa kamu nan ron kalai uro kamu kena mana ron. Gejawab tu. Gu lon ke debat langit pertama, gu buka pintu le malaikat. Ya. Gu langit kedua sampai langit ketujuh. Jadi kita tanya oleh malaikat di langitnya, bak malaikat yang peik roh lon. Kita tanya, so sajan katanya, roh so. Gue pegahnya majisun, Yakub majisun. Gue kun, gue pun nak peik awal tat. Iji umuji kan, sekian ton tu, sekian bulan tu, sekian Jumaat, sekian Ura, sekian jam tu. Tu berkata peik. Yang kebetulan lo. Kagak betul. Aku betul. Lengkala Nabi belah unun Abu Bakar, Ali belah uya Nabi. Dan Umar bin Abdul Aziz dike Nabi. Ini raja yang adil. Umar bin Abdul Aziz, raja yang paling adil. Dia habis khalifah put kadudo tau. Dia habis khalifah put raja-raja. Teruk bak Umar bin Abdul Aziz paling adil raja. Ya, maka kataku bagi malaikat yang sertaku lun tanya malaikat, lun pegah malaikat. Yang bahawa Umar bin Abdul Aziz nyo kata manzilah ji ngan Nabi. Yang nyo kata ji ngan Nabi, had awaknya uyunun. Di Umar ikut Nabi kan kata ngan Nabi. Ge jawab le malaikat. Ya, karena Umar bin Abdul Aziz nyo urang pedang kebenaran bak zaman kezaliman. Wate dunia karela urang kabeh zalim gaknya gepedang kebenaran. Sedangkan Abu Bakar ngan Ali nyan awak pedang betul bak masa betul. Yang kerja kelebihnya aku. Dia kau mantang masa hak zaman. Kalau mantang masa ade. Gu pedang ade di tengah-tengah ade. Tapi Umar bin Abdul Aziz gu pedang ade wate dunia kabeh zalim. Ada kena riwayat masa Khalifah Umar bin Khattab nyan hasil nanggro Iraq. Iraknya nanggro Iraq di bawah kerajaan Islam. Gupu sewa lampuh di Iraknya mutemu hasil lam situn 18 juta, 80 juta dinar per tahun hasil ji. Meninggal Sayyidina Umar, terus Bang Osman ka kurang bacut. Terus Bang Ali kurang bacut. Terus Bang Muawiyah kok berat terus. Sampai dilikut Umar bin Abdul Aziz nya tinggal 18 ribu tu. Dari 80 juta bisa 18 ribu tu. Waktu gedung Umar bin Abdul Aziz kekun. Kepedang keadilan. Maka lam tunnya dari 18 ribu menjadi 80 ribu. Tun ukanya je 100 ribu. Gekun ni kenyan. Andai kata umur lun panjang, lun kena puas hasil lampuhnya bak 80 ribu, 80 juta lagi masa Sayyidina Umar. Ya, nyamban keadilan kenyan. Cuma gebila Allah pandang umur. Yang tabah. Yang kedua, laginya dilantik kenyan keraja, uronnya juga pegah. Aku ingin menegakkan keadilan. Siapa di antara kalian yang bekerja dengan adil, maka imbalannya ada padaku lunjuk gaji. Karena Allah, tak buat gejut surga. Ilong lunjuk gaji.
Tapi menyona yang zalim hanya ngempediangnya kuntam ke. Kukuh tak kuat nya. Anak aku pesingah ke bah. Ciujau main zalim dalam kerajaan Lut. Habis ke. Bahkan karena Allah gekebah neraka ke urangnya maksiat ke. Kah. Ya, betul-betul lah orang mana. Gebedah yang utama igaknya ialah gepedang keadilan untuk rumah tangga ro ke. Dua rumah. Igaknya hana lemak ke jana adik mak. Nya adik mak igaknya cukup sayang ke adik mak dan gedengar apa yang geperah oleh adik mak. Lagi gepertimang mak, lagi yang gepertimang adik mak. Geperah tu nyo mak juga hana ke makcik. Nyo mak ilun ka ilantik kerja uronyo pun lunuk pedang keadilan, lunuk pergi agamanya lagi masa Nabi atau masa sahabat. Halung pedih le awaknya dalam dosa, dalam zalim. Kelima hai anu nya obek kakaran. Karena urang dino masa jika hotel lagi nya hotel zalim. Munyo takarat dia kata ipoh tentu. Yang paling pegang agaknya gedengar haba makcik apa. Tapi untuk demi keadilan pun ketuut. Mak, iluh aku takut ke ipoh le orang. Untuk pedang hukum Allah lagi geyu oleh Allah aku takut. Ada ipoh tak lu apa daripada gepoh lu oleh Allah tengok. Pokoknya benar-benar lah dialog dua ke sehingga mengalah lah mak. Menyaunan home ke anak kajak ju mak mendoa ikut. Nyan bukti bahawa agaknya orang pedang kebenaran bahawa dunia karelo. Yang ke menyoik tanya orangnya tak menjabat baik tak pedang keadilan. Nyan lebih bak Umar bin Abdul Aziz. Lebih parahlah orangnya lah dengan orang agaknya. Ada yang perlu dalam ceritanya, na orang yang kamate tapi bek tak tanam elak dikarenakan mata udip. Ya, sampai bunuh nek daripada Abdul Malik. Ya, sampai sehat balik, gemerantam balik, geje dumpa, sampai cerita kalau ke langit. Kalau Nabi Abu Bakar, Ali dan Umar bin Abdul Aziz. Nyo bek ni fikir Abdul Aziz nyo nek Raja Fat. Raja Fat ayah. Nyapa jalan Abdul Aziz Ruda. Nyo Abdul Aziz Jamu. Su'ila radhiyallahu anhu bermula tajhidkan mayit. Daripada memandikan dia dan mengkafankan dia dan menanggung dan sembayangkan dia dan menanamkan dia daripada jika orang membunuh akan dirinya sekalipun fardu kifayah. Maka jika berulang-ulang matinya, kemudian hidup pula hidup hakikat. Berulang demikian, apakah hukumnya wajib ditajhidkan tiap-tiap kali matinya? Atau pada mula kalinya jua tiada pada yang kemudiannya? Ya, yang kaya. Jadi, nanu pegah tajhid manyet, buah pemana pegapan, me manyet, semayang manyet, tanam manyet, nyan wajib walaupun ada hurung pohdro. Bak manyet yang pohdro wajib tak berlaku fardu kifayahnya. Cuma yang jid ke pertanyaan terkedi sira urung mengulang-ulang mati. Ya, mati udip. Udip ibit tu. Lih mati udip. Yang masalah ji, wantai mati pun kalih tak semano. Kalih tak pemano, kalih tak berkapan, kalih tak semayang. Yang udip balik. Nyan pun tiap-tiap gua mati, tanya payah tak semano sampai pekasep dengan pemano pun roje nak payah leh. Mati-mati awal leh. Ya, maka dijawabnya dengan wajib atas orang yang mengetahui akan matinya. Kok wajib juga ada tepa kan mati wajib. Maka tajhidkan dia tiap-tiap kali matinya. 3 mati, 3 tajhid. Udip lam, 3 mati lam, tajhid lam. Dan haram ditinggalkan atas orang yang mengetahui akan matinya dengan dia. Jadi bagi orang yang kata pura orang mati hana getajhidnya hukum dia haram. So yang kata pura. Dan jikalau bukan karibnya, walaupun yang meninggalnya kon cedera tanya, menyotanya kata pura, hana sob mano, yang tanya-tanya menecah.
Dan wajib atas orang yang sekampung yang taksir pada mengetahui akan kematiannya sebab ketiadaan membicarakan dia. Dan wajib atas orang yang sekampung yang taksir pada mengetahui akan kematian sebab ketiadaan membicarakan dia. Jadi termasuk kewajibannya kon hanya ke urang tepa. Ke urang yang tabah gampung menji. Urang yang tabah gampung ngan iji hana itu pula. Cuma hana itu punya karena taksir. Mana taksir pula hana yang berdoa. Hana dia tanya pi. Ya, itanyong hana. Sibuk jikon. Hana itu pula gop mati. Hana satu mana? Nyan jiji Malaysia. Cuma menyuruhnya hana taksir. Hana itu pula karena kesibukan. Hana itu pula karena na tentoi lah. Hanya hana roji desya. Desya orang tepa mandang. Su'ila radhiyallahu an, jikalau diperanakkan dua anak berkembar, lagi berlekat-lekat antara keduanya dan mati salah seorang dan hidup yang satunya, apakah hukumnya hendak dikerjakan dia atau mati keduanya? Apa hukumnya? Jalan hari tak buat kitabnya. Yang hantam dah terkedi lagi tanya na terkedi no. Habis mandum. Ya, terkedi lahir anak kembar tapi kembar siam. Kembar siamnya kau lengket. Alanya mati dia tiro. Tiro tu mantau deh. Nya tak semana tiro kajiat lah mana tak kena semayang pergi tak tanam pakai badan tanam. Kaya. Nyampu hukum pakai ban tak berlaku. Maka dijawabnya bahawa saya ditilik jika dapat diceraikan daripada yang hidup dengan ketiadaan memberi mudarat bagi yang hidupnya wajib diceraikan. Nya menyojek pelah-pelah ni. Mesti tak pelah. Tapi baik je ke bahaya yang udip. Ngan taplahnya, si udipnya berselamat. Yang pelah. Kalau dah pelah dan dimandikan. Dan dikerjakan seperti orang lainnya. Tu buat tanam nampak. Dan jika tiada dapat diceraikan. Yang punya taplah mati jijin tu. Maka wajiblah dikerjakan dengan yang mati itu apa yang didapatnya. Daripada memandikan dan kafankan dan sembayangkan dan haram ditanamnya. Yang kaji berlaku je lah. Pemana waju. Ya, takkan baknya udip. Ikah kaih cik. Pemana nyo cedera kah. Ya, kena ia dekah apa kah. Oh, tak cok ijah. Tak berkapan je tidak. Yang tira. Semayang je. Yang baik tanam milih. Sebab nanya udip terlalu. Karena tiada dapat dan hanya dinanti gugurnya. Yang tinggal tak preh-preh terpeluh sagai. Baru tanam. Maka jika gugur, wajib ditanamkan. Panjang-panjang terpeluh dua jika aku ada yang tanam. Selama mentun sambung, metun-tun, kakak metun hana tanam. Tak je. Sebab emailnya. Oh tak ke hana email, mentun hanya ijak le je. Nyai pada hubu, biar manyek samping ni. Ini tengok ni. Demikianlah dikerjakan tiap-tiap gugurnya. Oh. Lekang jaro ialah tanam. Lekang kaki. Contoh yang lekangnya tanam. Tak boleh tu. Dan jika mati keduanya, maka jika adalah salah seorang laki-laki dan seorangnya perempuan, maka dapat diceraikan. Maka yang zahir wajib diceraikan dia. Maka tiada dapat dikerjakan barang dapatnya dan dibarakan pada yang laki-laki pada menghadapkan kiblah. Jadi tikudi mesaji mati banua. Anak kembar pun mati banua. Alanya dah tikudi sira agam sira inang. Nya agam banua atau inang banua mudah. Nya tikudi ji sira agam sira. Maka dapat diceraikan. Maka yang zahir wajib cerai. Menyojut taplah. Punya mungkin pelah. Cuma punya kira-kira hana mungkin tak pelah. Kaku bebe yang mungkin mentang. Bebe yang mungkin. Kiban cara haji mana ada apa lang kubu. Ya agam dah tu kudat. Ya inang tu likut. Apa agam mungkin dah. Tiu kiblat agam. Ya inang tu likut. Ya tu kena cara. Su'ila radhiyallahu anhu, adakah wajib orang yang memandikan mayit diniatkan mandi akan mayit atau sunat juga atau harus?
Dan pada wudu apakah hukumnya seperti mandi jua atau lain? Dan apa kaifiat niatnya? Di pertanyaan ji, orang yang termano manyet, pe wajib genit, pe sunat genit, pe haruh. Alanya bak wudu, pe hukum wudu. Pe saban lagi mana atau beda? Dan pakiban cara niat ji. Maka dijawabnya tiada wajib atasnya pada meniatkan pada mandi, manyit hanya sunat jua. Ya, jadi hukum tanya tu mana, hanya wajib dan niat. Tapi sunat dan niat kan wajib. Nah, cuman kaifiat niat kiban. Nah, iaitu nawaitu ada al-ghusli lahu. Ya, sahaja aku tunaikan mandi untuk manyatnya. Atau nawaitu ghusla istibahati salah alaih. Sahaja aku mandi untuk membolehkan sembahyang di atasnya. Sahaja long tumano manyatnya supaya mangat sah sembahyang. Dan menyana pemana kau hajat sembahyang. Dan pada tayamum menaikkan nawaitu istibahata salah alaihi. Ya, sahaja aku membolehkan sembahyang. Baikkan sahaja aku mandikan. Karena hana pemana. Tayamum mentang, tayamum gantung pemana hana iya. Dah. Dan pada wudu wajib yang mandikan dia berniat baginya. Ya. Menyobak wudunya wajib niat. Wajib yang mandikan dia berniat. Ya, seperti dikatanya nawaitu ada al-wudu'i lahu. Atau nawaitu ada sunnatil wudu'i lahu. Ha? Kan? Sunat wudu'. Yang wajib kamu mana? Yang wajib bak manyat apa mana? Wudu' ana wajib. Sunat. Bak mana? Hana wajib niat. Ya. Bak wudu' wajib. Pakai mana? Karena bak mana yang perlu bergelih manyat. Berkata ia bak turun manyatnya yang perlu. Menyobak wudu' yang tujuan ji supaya ya, benar ismayang lebih ji. Atau dia dapat wudu'nya untuk dalam kubu gede tengah buruk tubuhnya nak boleh. Dia tetap mantau wudu' sampai roh akhirat. Nah, jadi untuk menghasilkannya maka benar niat. Orang yang betul ismayangnya berniat. Sahaja long tunaikan wudu' bagi manyatnya atau sahaja long tunaikan sunat wudu' bagi ji. Di hukum wudu'nya sunat tapi wajib niat. Makan biasanya lagi sembahyang sunat, hukum ni kau wajib ji. Glah ngam pemana banyak aglah ni. Ila radhiyallahu anhu, apakah hukumnya jika memandikan dia yang mati itu kafir atau kanak-kanak yang tiada tamyiznya atau orang gila atau jin atau malaikat, atau ia memandikan dirinya karamah, apa hukumnya? Adakah mandi lepaslah yang mukallafin yang lain atau tiada? Pertanyaan ji, mati tidak urus Islam yang pemana ji kafir. Ibu dah kafir yang pemana apa kaglah tanggung jawab tanya lain. Atau anak mat yang kamu mayat yang jak temana. Atau ibu dah hurung pungo jak pemana orang mati. Ikhlas tanggung jawab tanya. Ataupun jin pemana. Atau malaikat yang jak pemana ji. Yang wajib kau ada tanya manusia. Atau kamu nanti kedi manyatnya ibu dah kedua jak mana. Manyat keramat. Gaknya auli. Leh meninggal ke jak kat mana je. Leh ke mana ke Jika meninggal kata kau meninggal. Ke budak kat mana tu? Leh mana ke kepres dapat kapan. Maka dijawabnya memadalah jika mengerjakan dia daripada jenis mukallafin jika kafir atau jin atau orang gila. Atau ia memandikan dirinya. Ya, munyo mukallaf yang pelaksana. Jenis mukallaf. Jika mukallaf jenis mukallaf, contoh kafir. Jin,
urang pungo. Kaya imano kerau nyang kaglah tanya. Napa mana li? Tapi handap luang hai. Coba yang mana kerau na urang keramat mana kah? Pada tak peluang. Monyo jin yang mana sampai hadap luang kah? Yang mati kan jin. Dan tiada memadai memandi akan dia malaikat karena bukan daripada jenis kita. Punya malaikat tu mana punya hantar lo. Katanya beda jenis Bersalahan jika mengkapankan dia malaikat memadalah yakni gugur atas kita. Punya pegapan buat malaikat je. Yang semana hanya berbuat hanya. Pakai mana karena bak pegapan yang perlai je bumbalaut. Hana perlai saw pelaku. Mubalutnya yang perlai. Demikian lagi madalah jika memandikan mayit akan mayit yang lain. Lepaslah kipayahnya. Udah mati luar tau. Ibu dah senyuk. Dah lu menokah ke. Tukar mana. Nyampi hana perlai kaglah dah nyawa. Hana lagi dah lain dia kedi lagi nyawa. Tu manyet ngom manyet. Ayo tak buat malanya. Maka haji bukan sakit, boleh sakit ke? Far'on kata Syekh Jamal pada Hasyiah Fathul Wahab dan disebut pada Fatawi Syekh Ibn Hajar barang yang hasilnya bahwasanya orang yang mati maka hidup pula kemudian pada matinya yang hakiki seperti mengkhabarkan dia orang yang maksum disebutkan baginya sekalian ahkam orang mati daripada dibagikan peninggalannya dan pada berkawin istrinya dan barang yang umpamanya dan bahwasanya hidupnya yang kedua kalinya tiada dihiraukan